Kami ang TikTok Rock Boys! Sasama ako dito. Ano yan? TikTok Rock Masaya ako agad eh. Kasi alam ko na eh. Diba guys? Yes. It's an honor na nandito kami. Masaya lang, loki-loki lang. For fun, let's go. Yes, let's go! Exceptional. Yes! Iba yun. Nakakakapa pero at the same time nakaka-excite. Oh yes. Laban lang. Si Timmy. Yan po. Isa Kasi po. ang sarap ng tatagalog ko. Fluent yan, fluent. Fluent talaga. Fluent. Pinakalalim. Magaling. Ilonggo pa. Oo. Kilabutan na kayo dito. Kapabayan pa. Basta ano, hanggat maaga pa, may bukas na may exit door. Oh! Alam niyo na. Good luck po. Break on. Enjoy lang tayo. Yeah.